Ik doch dit wurk no 26 jier. En alle kearen op in oare lokaasje. En alle kearen mei, no, tusken de 100 en de 150 minsken hawwe we mei. En wêr binne we hinne west? Schoonoord, Zuidlaren, Niebert, Schiermonnikoog en mei de boat fan Earnewâld nei Snits.